Bia kä mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ kui̱ hotel kiɛ gua̱a̱thdan na tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Talking about hotel, mi ci wee kä hotel kiɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä tëëkɛ ruacni la lat kɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ thiec ni ɣöö room tëëkɛ yio̱w da̱ŋ di kiɛ duel tëëkɛ yio̱w da̱ŋ di kiɛ dhaŋ tɔ̱ɔ̱c thi̱n tëëkɛ yio̱w da̱ŋ di. Ɛnɔ jɛn banɛ ŋi̱i̱c ɔ kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛni bi rɔɔd cu pal piny. Banɛ jɛ tuk kä English, bi kɔn kulɛ wee kä Nuäär lo̱k kɔn ruacni ti̱ti̱ kɔn naŋ kä thok naath kɛ duɔ̱pdan dee kɔn kɛ naŋ ɛ jɛ. Ɛ kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri channel deri jɛ support, deri subscribe kä deri jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi ca ŋi̱i̱c ca la̱r i̱ gua̱a̱th ɛmɛ dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ɛn i̱ canɛ jɛ tuk kɛ ŋi̱i̱c bi cu guɔ̱r ɛ gɔaa. Do you have room? Do you have room? Do you have room? Ti yɛn kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä? Ti yɛn kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä? Ɛnɔnɔ, ti yɛn kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä? Nɔmɔ dee a lam ɛ nhiam. Do you have room? Ti yɛn kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä? Kiɛ ti yɛn kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä? Mi ɛ ram mi mɔ ci wee kä hotel, dee nɛmɛ jɛ riɛ lam ala thiec kɛ lo̱ŋ ni ciaŋ mi ci wee kä hotel. Ɛnɔ dee ran jiök ɛnɔ, do you have room? Ɛn gua̱a̱th ci wee thi̱n, do you have room? Mi lun ɣöö di, ti yɛn kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä? Mi ti gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä thi̱n bɛ cu lar, kä mi thilɛ jɛ bɛ cu lar. Yes, we have. Yes, we have. Ti nɛy kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Ti nɛy kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Ti nɛy kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Ɛnɔnɔ nɔmɔ mi dee raan ɛ lar. Yes, we have. Ti nɛy kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä. I would like to have a room for 2 days. I would like to have a room for 2 days. Bia moc gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Bia moc gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Lun ɣöö ram mɛ bɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ rɛw gua̱a̱thdan tɔ̱ɔ̱cä thi̱n. Bia moc gua̱a̱th kiɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Mi lun ɣöö ɣän bä tekɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. I would like to have a room for 2 days. Bia moc gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ welcome. Welcome lun ɣöö gɔaaɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ci nhɔk dee raan jiök ɛn ɣöö you welcome, ber kɛ mal kiɛ ci lɔcdɛ tɛth ɛnɔnɔ tëë thi̱n. Mi ca welcome lun ɣöö dee gɔaaɛ. Okay, cɛ rɛ kɛ thank you, ci lɔcdɛ tɛth. How much does single room cost? How much does single room cost? Duel kɛl tëëkɛ yio̱w di? Duel kɛl tëëkɛ yio̱w da̱ŋ di? Mi lun ɣöö di, how much does single room cost? Ala single lotdɛ ni kɛl. Single. Mi ca single ɛ kɛl. Mi ca kulɛ how much does single room cost? Bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö di, kiɛ jiök ni ji̱ ɛn ɣöö di, duel kɛl tëëkɛ yio̱w di? Duel kɛl tëëkɛ yio̱w di? Nɔmɔ dee raan dee rɛ jɛ kɛp. It is 200 birr per day. It is 200 birr per day. Mi lun ɣöö di, it is 200 birr per day. Lun ɣöö di duel kɛl tëëkɛ yio̱w ti 200. Duel kɛl tëëkɛ yio̱w ti 200. It is 200 birr per day. Duel kɛl tëëkɛ yio̱w ti 200. Gua̱a̱th mi nyɔk ti kɔn kä, how much does double room cost? How much does double room cost? Kä duel mi tekɛ dhaŋ ni rɛw tëëkɛ yio̱w di? Duel mi tekɛ dhaŋ ni rɛw tëëkɛ yio̱w da̱ŋ di? Kä duel mi tekɛ dhaŋ ni rɛw tëëkɛ yio̱w di? How much does double room cost? Double lot ni rɛw ti ti gua̱a̱th kɛl. Kä duel mi tekɛ dhaŋ ni rɛw tëëkɛ yio̱w da̱ŋ di? Meaning, how much does double room cost? It is 400 birr per day. It is 400 birr per day. Mi lun ɣöö di tëëkɛ yio̱w ti 400 kɛ cäŋ kɛl. Ala cäŋ kɛl tëëkɛ yio̱w ti 400. It is 400 birr per day. Jɛn tëëkɛ yio̱w ti 400 kɛ cäŋ kɛl. Jɛn tëëkɛ yio̱w ti 400 kɛ cäŋ kɛl. It is 400 birr per day. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ question dɔ̱diɛn. Is it with attached bath? Is it with attached bath? Kä ca mat kɛnɛ duel puɔkä? Kä ca mat kɛnɛ duel puɔkä? Ɛnɔnɔ. Mi jiök raan ca mat kɛnɛ duel puɔkä, ɛ lɛ gua̱dan na puak thi̱n kɛ ɣöö ci go̱r ɔ bi la wä struggle den bi thiec bä ɛn ɣöö mi room ca moc kɛ gua̱a̱th puɔkä kiɛ ka̱n ɛ moc. Ɛ jɛn luɔt kɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Is it with attached bath? Kɛ ɣöö ji̱n ci thiec ɛn ɣöö do you have room? Do you have room lun ɣöö di ji̱n ti yɛn kɛ duel? Ala duel mi dee juɔ̱r ca jiök i̱ yes. Ti duel thi̱n. Okay, ci nyɔk ɔ thiec. Is it with attached bath? Lun ɣöö di kä ca mat kɛnɛ duel puɔkä kiɛ jɛn ti rɛydɛ kɛ duel puɔkä rɛy jɛ mi? Yes, yes, it is with attached bath. Yes, it is with attached bath. Mi lun di, ca kä mat kɛɛl kɛnɛ duel puɔkä. Ca mat kɛɛl kɛnɛ duel puɔkä. Mi lun ɣöö di jiök ni ji̱ raan di, ca kä mat kɛɛl kɛnɛ duel puɔkä. Ɛn duel da̱a̱n jur ca mat kɛɛl kɛnɛ duel ŋukä kɛnɛ duel puɔkä. Mi lun ɣöö di, yes, it is with attached bath. Ca kä mat kɛɛl kɛnɛ duel puɔkä. How big is it? How big is it? Thiecni ji̱n kä di̱tdɛ ɛ di, kiɛ ni̱n di̱tdɛ ɛ di? Okay, kä di̱tdɛ. How big is it? Kä di̱tdɛ, cɛk di̱tdɛ lar nɔ, kä di̱tdɛ. Ɛlɔ ci bi lɛ wee nhiam. How big is it? Kä di̱tdɛ? Ca jiök it is 10 times 10. Nɔ di di̱tdɛ 10, gëëni kɛ diaal. Ɛlɔ gëëni kɛ diaal 10. Ɛlɔ height kɛnɛ width kɛn diaal ɛŋu? 10. Kiɛ piny mi guic kɔn piny, ɛlɔ guic piny gua̱th mi gëëni kɛ diaal di kɔn jiök nɔ di it is 10 times 10, mi nɔ di di̱tdɛ 10 gëëni kɛ diaal. Ala di̱t dan di̱t kɛ jɛ ɛn room dan ɛn mɛn kɔki kiɛ mɛn juri. Is there a TV? Is there a TV? Tëëkɛ TV ala television. Is there a TV? Tëëkɛ television. Tëëkɛ television. Yes, it is. Yes, it is. Jathin. Jathin simply 'cause use kɔn jathin. Mi lun ɔ di, it is there. Yes, it is. Jathin. Do you have a restaurant? Do you have a restaurant? Ti yɛn kɛ gua̱a̱th mi̱eth. Ti yɛn kɛ gua̱a̱th mi̱eth. Mi go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱th mi̱eth. Ti yɛn kɛ gua̱a̱th mi̱eth, right? Do you have a restaurant? Ti yɛn kɛ gua̱a̱th mi̱eth. Yes, we have. Ti ni kiɛ jathin, jathin di lar jɛ nɔn. Jathin, tëëkɛ ni. Tëëkɛ ni. Yes, we have. Kɛ we ni kiɛ kɔn. Jathin kiɛ tëëkɛ ni di lar. Yes. Ya, tëëkɛ ni gua̱th mɛnɛ jɛn lotdɛ mɔnɛ. Tëëkɛ ni. Lo ti yɛn kɛ ŋu, ti yɛn kɛ restaurant gua̱th mi nathin kɛ kuɛn. Mɛr diɛn gua̱th ɛmɛ, mɛn dɔ̱ŋ di ran lar bä. Can I get other? Can I get other? Dee mi̱th kɛ kuɛn ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn. Sorry, can I get other countries' food? No, can I get other country food? Dee mi̱th kɛ kuɛn ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ. Dee mi̱th kɛ kuɛn ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ. Dee dee thiec. Can I get other countries' food? Dee mi̱th kɛ kuɛn ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ. A ji̱n kulɛ thiec ɔŋ gua̱th ɛmɔ. Yes, you can get. Yes, you can get. Biɛ jek. Biɛ jek. Ji̱n biɛ jek. Ji̱n biɛ jek. Yes, you can get. Ji̱n biɛ jek. Do you have a swimming pool? Do you have a swimming pool? Ti yɛn kɛ gua̱a̱th kit, gua̱a̱th an na kit thi̱n. Do you have a swimming pool? Ala pool ɛmɛ gua̱a̱th an na puak thi̱n, okay? Do you have a swimming pool? Ti yɛn kɛ gua̱a̱th kit, gua̱a̱th na kit thi̱n. Dɔ̱ŋ dee raan lo̱c ji̱, yes, we have. Jathin kiɛ tëëkɛ nɛy. Jathin dee kɔn gɛr bɔn mɛn mi go̱r kɔn, dee kɔn lar, tëëkɛ nɛy, tëëkɛ nɛy. Mi lunɔ di, yes, we have. Tëëkɛ nɛy, jɛ lot ɛmɔ, tëëkɛ nɛy. Is there a lift? Tëëkɛ lip. Ala lip ala wä na nhiam kɛ jɛ. Is there a lift? Jɛn tëëkɛ lip. Ala lip dan wä na nhiam kɛ jɛ. Yes, it is. Jathin. Lunɔ di, jathin la lip lot ni mɛ la na kur kɛ jɛ mi ɛ tharay ti na thin kä nanɛ. Ba lar wä tëëkɛ lip. Lo bi cu ji̱ dee ba tuany ni nhial bɛ naŋ nhial. Is there a lift? Tëëkɛ lip. Yes, it is. Jathin. What is the check out time? What is the check out time? Lot nɔ di, ɛ tha̱a̱ di la na kac, ɛ tha̱a̱ di la na kac kɛ na raar. Kiɛ ɛ tha̱a̱ di la kac kɛ na raar. Ɛ tha̱a̱ di la kac kɛ na raar. Ala mi jiɛn kä hotel kiɛ go̱r jiɛn ɣöö deri la wee ja̱ raar. Dee i̱ thiec ɛn ɣöö kiɛ deri thiec ɛn ɣöö nɛnɛ, what is the check out time? Check out time. Mi go̱r ɛ jiɛn dee la tha̱a̱ di, ɛ tha̱a̱ di la kac kɛ na raar ɔ. Dee lar ɣöö di, it is 12 noon. Ɛ tha̱a̱ 12 kɛ cäŋ dɛr. La tha̱a̱ 12 kɛ cäŋ dɛr jɛ la na jiɛn kɛ jɛ kiɛ bi check out kɛ jɛ. Check out ɔ mi jiɛn go̱r jiɛn kä hotel. Ci ni̱n ku cikɛ thuɔ̱k kiɛ ci tɔ̱ ci thuɔ̱k thi̱n. You have to check out. Ɛnɔnɔ. So mi ca jiök ni, what is the check out time? Jiök ni jiɛn ɣöö di, ɛ tha̱a̱ di la kac kɛ naath raar ɔ, kiɛ tha̱a̱ di la jiɛn kɛ naath ɔ. It is 12 noon, mi luni ɛ tha̱a̱ 12 kɛ cäŋ dɛr. I would like to check out. I would like to check out. How much do I have to pay? Go̱o̱r ɣöö bä ŋa̱c i̱ kɛ yio̱o̱di. Gua̱th mi lat ni ɣöö di gua̱th mi ca I would like to check out. Ɛn go̱o̱rɛ jiɛ kac raar. Ɛn go̱o̱rɛ kac raar. Go̱o̱r ɣöö bä ŋa̱c i̱ kɛ yio̱o̱di, you know, tin dee yuɔr piny gua̱th mɛ. Kɛ yio̱o̱di dee yuɔr piny. Kɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö kac raar, I would like to check out, ɛn go̱o̱rɛ kac raar, how much do I have to pay, ɛn go̱o̱rɛ kac raar, Ɛnɔnɔ go̱o̱r ɣöö bä ŋa̱c kɛ yio̱di kiɛ kɛ yio̱di bä yuɔr pinyä. Kɛ yio̱di dee yuɔr pinyä bi kɔn ɛmɛ bi kɔn woc kɛ ɣöö bi kulɛ la clear. Ya. Kɛ yio̱di dee yuɔr pinyä. Ɛn go̱o̱rɛ ka̱c raar kiɛ ɛn go̱o̱rɛ jiɛn kɛ yio̱di dee yuɔr pinyä. I would like to check out how much do I have to pay. Ɛnɔ dee ri lar nɔnɔ. You have to pay 300 birr. Gua̱a̱th ɛmɛ ca jiök i̱ deri jiɛn, okay, banɛ kul focus kä nɛmɛ. 300 birr ku depend kä yio̱w tin kɔn use tin dɔ̱ŋ deri lar. Kiɛ dɔ̱ŋ deri lari. Gua̱a̱th ɛmɛ you can, deri jiɛn, you have to pay 300 birr. Bi yuɔr ni yio̱w ti kur da̱ŋ diɔ̱k piny. Mi ca wä you can, deri kac raar. Mi ca wä, you can lor ni wä deri kac raar. Ko ci thiecä ni ni wä nɛnɛ. I would like to check out. How much do I have to pay? Ci lar wä ɛn go̱rɛ kac raar kɛ yio̱di dee yuɔr piny. So gua̱th bi ca jiök you can, you have to pay 300 birr. Deri kac raar, duundɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu, bi yio̱w ti cuɔp kɛ kur da̱ŋ diɔ̱k birr bikɛ lɛli, bikɛ yuɔr piny. Ɛnɔnɔ. So nɛmɛ dee la jɛn conversation du kɛ nɛy ti kɔn ti kä hotel. Bi cu lo̱c jɔk kä bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö deri tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ thok naath kɛnɛ thok English. Ɛn ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal cu jɛ pär jɛn bi channel bi support, bi subscribe kä bi follow. Bye bye. Let meet on the next lesson.